bisa ngilang? Hah? Ngilang? Ya kan Aye punya ini nih, mustika sakti yang bisa ngebantu kita menghilang. Hah? Kenapa kagak dari tadi sih bilangnya kalau ada mustika sakti? Kan jadi kita kagak capek-capek lari sono sini. Ya biar dramatis. Kan cerita itu kudu ada bumbu-bumbunya. Ya salah satunya kejar-kejaran. Terserah lu dah. Yang penting sekarang kita udah tenang bisa buka hasil curian. Asik. Ayo kita buka ya. Kira-kira isinya apa ya? Handphone kali ya? Jangankan handphone, kulkas dua pintu aja ada. Kulkas dua pintu kagak ada zaman sekarang. Lagi juga kagak muat masuk sini. Ya lu HP. Zaman sekarang tuh nggak ada HP. Udah, nggak usah dibahas. Yang penting kita buka dulu nih hasil curian kita. Wow. Ayo denger suara-suara aneh gitu ya. Suara aneh. Cacing perut lu tuh kelaparan. Ah, lu mah. Apaan? Tikus! Tidak. Push, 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 push. Push, push. Push, push. Push, push, push. Push, push. Kalian nggak apa-apa? Gak apa-apa, makasih ya kak. Kakak hebat bisa ngomong monyet. Dulu ayo kursus bahasa monyet. Emang mau kemana? Mau ke rumah kakek Dava antar pisang. Rumahnya jauh nggak? Deket kok di situ. Yaudah, kakak anterin ya. Makasih ya. Yang ini rumahnya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Meme. Sini, sini. Sama siapa nih? Ayu tadi ditolong sama siapa namanya? Namanya James. Tulisannya James, dipanggil James. Keren juga ya namanya. Kok bisa jalan bareng Meme? Duduk dulu. Duduk. Ayu tadi dikejar monyet, terus ditolong sama Bang James. Oh, ini Meme bawa-bawa pisang kali, makanya dikejar-kejar sama monyet. Oh iya, ini pisang buat Nya Umi sama Babe Dava. Ya Allah, makasih ya Neng, lo baik banget dah. Bilangin ya sama Nya sama babenya Meme, makasih gitu. Oke. Nak James, bukan warga sini ya? Ayah merantau dari kampung yang jauh dari sini. Ayah mau nyari kerja. Sendirian aja? Ayah kepisah sama temen gara-gara dikejar sama T-Rex. Dan ayah bingung kudu kemana. Oh, T-Rex. Itu mah peliharaan ayah. Pelihara T-Rex? Bukan, maksudnya Pak Ayah yang rumahnya di sono noh. Nah, dia emang suka koleksi hewan-hewan langka gitu. Ada tamu dari mana nih? Ayah dari... Ya abang, tamu bukannya disuguhin dulu malah ditanya-tanya. Emang apa salahnya sih nanya doang? Iya, ayah dari... Iya, bagusnya disuguhin dulu bang, baru ditanya-tanya. Ya udah lo aja yang suguhin, itu kan tugas lo. Ya kan abang deket situ. Ya udah lo aja, gimana sih ah? Diam! Kamu yang mau. Silakan. Ayah dari kampung jauh dari sini. Rencananya ayah kesini tuh mau nyari udang sama mutiara. Malah dikejar-kejar sama tuh T-Rex. Udah uang jatuh, dompet dicopet, persediaan habis, haus, capek, lelah, letih. Pokoknya lengkap banget, penderitaannya komplit dah. Cerita yang luar biasa menggembirakan. Sedih. Ya udah tinggal di sini aja dulu. Emang boleh? Gimana nih? Ntar ya. Bang, ini gimana nih? Gimana nih? Si Meme main nawarin aja lagi ke rumahnya. Udah nggak apa-apa, kan ada kamar kosong di depan. Maaf, boleh ya? Ya udah, nak James kagak apa-apa. Makasih ya. Sama-sama. Jessica keluar. Sabar dong. Ayah kan lagi ngepangin rambut. Sekolah itu yang ringkes aja. Pakai dikepang segala. Tinggal dikaretin aja ribet amat. Hah? Karetin? Emang ayah gado-gado? Rambut ayah tuh beda sama rambut Fatu. Lu jangan kurang ajar ya. Gue gini-gini empok lo. Walaupun beda 2 hari. Heh, sesama anak angkat babi bowo, jangan belagu. Belagu. Heh, semua lagu ayah demen ya. Cuma lagu lu aja yang separese. Udah, jangan berteman. Jangan berantem. Ini kok mau berangkat sekolah udah konflik aja sih. Tiap hari berisik mulu. Kali-kali yang adem. Kemarin masalahin sarapan, ntar masalahin belum ngerjain PR. Besok masalahin apaan lagi? Salahin Bang Rajab yang ngomen mulu kayak netizen. Udah, ayo berangkat ah. Beh! Babeh! Babeh! Ye. Ayo jalan sekolah dulu ya. Oh iya. Assalamualaikum, Beh. Assalamualaikum. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Kagak berhasil ya bang. Udah pada gede-gede. Padahal abang ngurusin dia udah dari kecil, dari bayi mehas merah. Untung ada lo berdua yang ngebantuin Aye buat ngurusin mereka. Sampai bini Aye wafat 5 tahun yang lalu, Allah belum ngasih anak kepada Aye. Itu tandanya Babe Bowo disuruh Allah ngurus anak orang lain. Iye, pan ada aja orang tua yang kagak sanggup buat ngurusin anaknya. Itu bagian kita buat ngurusin mereka. Aye aja sama Bang Rajab sampai sekarang baru kasih anak. Kayaknya Aye harus cari pengganti bini Aye nih. Tapi siapa ya jodoh berikutnya? Mau Aye kenalin sama Mpok Umi nggak Bang? Mpok Umi mana? Mpok Umi tukang gado-gado yang suka abang suruh Aye atau nggak Bang Rajab beli gado-gadonya. Oh iya. Kan waktu itu pernah ketemu ya? Emang dia nggak ada suaminya? Udah lama pisah Bang. Dia kerja dan nyari duit buat ngurusin 2 anaknya. Bener-bener banting tulang. Hah? Tulang siapa yang dibanting? Tulang ayam. Itu istilahnya Bang. Banting tulang itu kerja keras. Oh gitu. Nabil, Jas, Fatu. Pada mau roti nggak? Ini roti mahal nih. Tumben lo makan begituan. Kan biasanya kan ayah makannya arum-arum tuh ya. Sekali-sekali kayak makan roti. Wah, banyak duit tuh. Ini roti dari ulekan ajaib. Hah? Hah? Ulekan ajaib? Iya. Maksud Pawas, Nya Umi ngulek adonan rotinya pakai ulekan. Kemarin pas maghrib-maghrib, ulekan ayah berasap, cering, keluar deh kakek-kakek. Terus dia bilang kalau ulekannya ayah itu dari batu vulkanik yang meletus pada tahun 1982. 37 tahun sekali, dia akan mengeluarkan kesaktiannya. Dan kesaktian itu hanya satu. Duh, limited edition dong. Apapun makanan yang kita minta akan muncul di cobe gado-gadonya Aye. Wah, lu kayaknya halu tingkat tinggi nih. Mana ada zaman sekarang penampakan kakek sakti gitu. Tahu nih, kalau lenong legenda aja ada ajaib-ajaibnya. Ya udah kalau nggak percaya kita buktiin aja ntar. Ya sekarang aja kita ke rumah Fawas. Jangan pada bolos. Ntar aja pas pulang sekolah. Ini roti beneran bisa dimakan? Makan aja. Ayo mau coba lagi ah, ini ulekan. Bola boli jadilan. Aduh, makasih ya. Lu emang ulekan ajaib. Bisa ngebantu gue. Hah? Ngapain lo ngobrol sama ulekan? Pakai bilang makasih lagi. Daripada gua ngomong sama lo. Lu sama abang sendiri aja kagak ada sopan-sopannya lu ah. Abangnya aja kagak ada sopan-sopannya sama adeknya. Ngapain lu? Minta duit lagi lu ya? Ya, daripada gua minta kaya, emang lu pesugihan? Pinjem duit dong. Ya, kagak enak buntutnya. Baru buka, udah minjem duit-duit aja. Nih kacang mau bawa. Beneran diraup sama dia lo. Wah, punya abang kagak ada gunanya lo. Pasar. Ngapain ke pasar? Main softball. Hah? Softball? Ya belanja lah. Ngapain belanja? Kan kita tinggal ngulek sambil bilang bola boli, keluar dia apa yang kita mau. Ini pada mau ngapain? Ngantri beras. Tuh tuh abang lu katanya bilang ada ulekan ajaib. Mana buktinya, mana? Ulekannya mana? Ngapain? Abang mau buktiin ke temen-temen abang kalau kita tuh punya ulekan ajaib. Ya abang ember ya. Keceplosan. Udah, di mana ulekannya? Yang ngumpetin karung beras. Awas deh kalau abang lu bohong. Gak usah pakai ngancem kali. Udah jauh-jauh ya ke kampung. Katanya hoax lagi. Lihat aja dulu buktinya. Ini ayo buktiin. Bola boli, jadilah keren. Wah! Wah, beneran awas. Banget, Ron. Maafnya, teman-teman mau lihat bukti, makanya ibu kesini. Tolong jangan diumbar-umbar ya, ini rahasia. Awas, nanti kita ngobrol berdua. Ini anak-anak angkat Bang Bowo ya? Iya, ayo Jessica. Nabil. Sepatu. Hah? Sepatu? Sepatu. Iya.